Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suama llulla ama qilla ama llaqtanchikpa awqankichkan wawqillaykuna pallaykuna kaqay chaykamuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programallanchik kunan martes 12 mayo killa, martes 12 mayo killa horanchikpas chukun 6 de la noche, mamallaman kunan más temprano un minutito, un minutito. Ah, bien, kaqayriki kay pintarikullachkanchik kay programallanchikwan. Mana chayllachu, no, taytanchik sutinpi punta qallariypiqa rimapayaykamullaykichik. Willakuykuna ri kay lawmanta wak lawmanta chaykamullachkan chay willakuykunataña chiqapchallasunchik. Allinmi, allin wawqillaykuna pallaykuna, allinmi, allinmi chiqapchasunchikyá. Ah, mamallay mama kay llakiypas chayamuchkantaq. A ver, kay llakiyta qhawaykullasunchik. Ah, según kay willakuyman hina riki kay Día de la Madre sasachakuyta apamun, chayraq kay willakuy chayaramun. Empresario riki, Día del Madre taya riki hakuchik festejaramusunchik nispa. Warmichantin y mamantin riki, warmichantin y mamantin riki wawqillaykuna pallaykuna puririrqaku. Warminpa riki mama riki, seguramente wawankuna kan, churinkuna kan chay warmipi. Y mamanpa riki, como mama riki Día de la Madre festejaq puririrqaku, chay puririsqankupi chaqay wawqillaykuna pallaykuna León Pampa nisqan mayuman wichirukuykusqa kay phawachkanchik. Ni hatun mayupas, sino taksa mayulla, pero kayna paqcharaq kasqa, paqchachkan wawqillaykuna pallaykuna. Chayman riki altomanta wichikuykusqa carrochallan wawqillaykuna. Kay pasakun riki kay región Huánuco nisqanpi, provincia Umalis nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna. Siempre riki qayanakuchkanchik, riki hamuchkaniñam, kaytaña hamuchkani, achta horam chayamusaq nispa lluqsimuchkani, siempre willanakunchik. Tinqa ña calculanchikña riki. Por ejemplo, Limamanta nisunchik ya kunan qayaykamuwasunchik, hamuchkani, kunan tuta lluqsimuchkani nispa willaykamusaq, paqarinnintinqa ya yachanchikñam imay hora carro chayamunantapas. Ima hora carrowan hamuchkanki, ima empresawan, chay empresaqa apurao purikun, kay huknin empresaqa allillamanta seguramente una hora atrasado chayamunqa. Ya más o menos chayta tanteaykuspa ña suyanchikña riki wawqillaykuna pallaykuna suyaway niptinqa. Utaq riki wasipipas riki wasipipas ya cualquier chayaramunqañam kay horata porque carro chayamun kay horata más o menos ya ya hasta ya pues wawqillaykuna yachasqaña riki. Pero manas chayarinchu riki, mana chayarinchu, pero ña chayamunanña, huk horaña pasaron, iskay horaña pasaron. Hinaptinqa, a ver, qayasunchik, ima mana chayamunchu, ima nispa riki, ya musya musyakachankuña riki. A ver, qaya maskaqña pasanku, wawqillaykuna pallaykuna, maskaq pasanku, hinaptinsi riki, ruedan qhawakamuchkasqa nin riki, ruedan qhawakamuchkasqa yakumanta. Wakmi wakchusmi, a ver, qhawasunchik nispa riki, ahí mismo policías, vecinos, warkunakuspa riki ukuman rin, mayuman, mayuman chayanku, chaymanta riki challpanakunku y chaypi riki yacharunkuña, paypa carronmiki kaqay sutilla, paykunami hamurqa kaqaya nispa riki qhawapaykunku chay nin riki, mal condición de la carretera, o sea, carretera kachkan total a nivel nacional wawqillaykuna pallaykuna, carreteranchikkuna kachkan total abandonado, kay Vía Los Libertadores hina. Lliw carretera, lliw ñanninchikkunam abandonado kachkan, chaynatam kay Gobiernokuna, wawqillaykuna, pallaykuna, ni carterillanchiktapas allichachinkuchu chay qullqita imapiya, tukukunkupas yanqakunapi. Ah, chaymi riki kachkan musuqmanta ruranapaq ñankuna a nivel nacional chayna kachkan. Y allpa ñankunaqa astawanña, allpa ñankuna oh, tuqullaña jarnero hinaña pata pata muhu muhu. Total wawqillaykuna pallaykuna ñanninchikkuna riki kaqa Vía Los Libertadores pas kunan imayna situacionpi kachkan riki gobierno regional parchapachkan riki chayta. Ojalá sumaq parcharunanman allicharullanmanku chaynapi purichakunapaq. Mas rimari chayñataq riki chaynallataq kay punchawkunapi yachasqanchik hina riki wawqillaykuna pallaykuna para paracha oh, para paracha chaykamuchkan riki ñaqapas paraykamun qayna punchawkunapas paray qayninpakunapas paraykamun Día del Madrepaqpas puntankunatas paraykamun Toronto para chikchi parakuna llaqtanchikkunata tukurqarin chayna kachkan chaysi riki kay Tayacaja Huancavelica provincia Tayacaja Huancavelica chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna turuta michisqa riki mamita riki mayu patanpi tinsi riki parakaykamun lluqllakuykun hinaspas riki islacharun kay turuchata islacharun toro islapi quedaron mana chay mayuta kutiyta atinchu mayupis kaypi runa kachkan uchuychalla mayu allincham kachkasqa allincham kay runawan tupachiptinchik kay mamita waqakuchkan kay qhipacham kaqay runa sutilla uchuychalla kaq toropis kaqay uchuychalla kaqay mayu wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaytapas chayna riki rakirun riki turuchallanta wawqillaykuna pallaykuna. Toropas waklawmantaqchik atipakun en vez de huklawninman rinanta riki chaypi wichqarachikuq chaysi toro riki llasan 400 kilos nichkan wawqillaykuna pallaykuna 400 kilo llasaqsi chay toro hayka watachayuq allin puqusqañachiki seguramente kay ya este para tiempoqa puquy tiempoqa ima uywachapas riki saksay saksay puquy puquycham riki wawqillaykuna pallaykuna. Mayum aparun hinaptinmi toro riki waklaw chimpaman ayqirun nispa nin wawqillaykuna pallaykuna. Kay Mantaro mayu chaytaq ruran kay Mantaro mayu wawqillaykuna pallaykuna kay distrito de Quintao distrito de Quintao o centro poblado Quintao distrito de Andaymarca sutinta tikrachkasani centro poblado Quintao y distrito de Andaymarca chaypi kay pasakurun chaysi kay mamita turuchallayta chimpa chimpamuwaychik yanapallawaychik nispa riki mañakullan yanapakuyta wawqillaykuna pallaykuna autoridades rescatistas policía pipas pipas waqaywan riki wawqillaykuna pallaykuna porque chaypitaq kachkan riki hatun chay huchachisqanku chay represa El Águila nisqan chaymanta masta yaku bajaykaramunqa kay parakuna hikutakuykuptin hinaptinqa turuta aparunqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Qaqa qaqapi quedaron riki sasa hurquy chayqa riki helicópterowan helicópteropas sasa hurquy total sasa kachkan chaymi rescatistakunata mañakullachkan wawqillaykuna pallaykuna pero lo más importante toro kachkan kawsasqa mana perdidachu chayqa wañuruptin sasa riki aunque wañuruptinpas aychantachik imaynatapas nakachispa apachinman pero wañusqa aychaqa manañam riki servikunñachu wawqillaykuna pallaykuna wakiq wakiq munay mana ninataña nispami ninku porque yawarnintamiki hurquna mana yawar pasarunanpaq. Pero antes riki kusiypaq wawqillaykuna pallaykuna kay toro sayachkan solamente kay chimpachinay kachkan chimpachina kachkan chay toro imaynata ruwarunqapas nichkanku helicóptero o equipo rescate chayaqamuchun claro chay helicópterowanqa riki llapa qhasqunkunamanta kunkakunamanta chupankunamanta wataruspa riki waskawan wataruspa altoman warkuspa hurqurunmanya helicópteroqa chaynatam hurqunku riki torotapas caballotapas ima uywatapas chaynatam riki especial anakuna kan riki karunakuna kan chay karunawan wataykuspam riki cadenawan hurqunku la única wawqillaykuna pallaykuna la única solución helicópterowan nichkan riki porque qaqapi kasqanrayku porque mana riki allinchu kachkan. chimparachinapaq, huklawninta muyuchimunapaqpas problema nispa. Bien, más rimari wawqillaykuna pallaykuna chayñataq riki accidentekuna, accidentekuna hinalla accidentewan pasasunchik kaqay riki kay ruta Juliaca Arequipa chaypipas wawqillaykuna pallaykuna kay sasachakuy pasakurullasqa. Chocarusqa riki hatun carro empresa transportes, empresa transportes Transela nisqan riki chocarusqa huk carrowan wawqillaykuna pallaykuna accidente de tránsito empresa transporteqa derecharusqa huk lawmanraq kay autoñataq kayna ñutusqa karqa. A ver chayta riki qawariykusunchik, kachkanmi videonchik, a ver, a ver, a ver, a ver chay videotaraq qawaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está. Churaykusunchik kaqa kaypim chocarusqa riki kamas carretera chawpipi wawqillaykuna pallaykuna, qawaychik qawaychik kaypi llapa ruedankunapas no sé imakuna tukuy pampapi. Waqay empresa wakla pampa kaypi kachkan chaqay chay carro wawqillaykuna pallaykuna, ahí está. Es un auto, me parece, sí, es un auto, auto kaypi ñutusqa kachkan. Y waklawpiñataq chay empresa riki mana sayarusqachu hinaspa riki derechaykusqa antes pampalla Puno lawkuna wawqillaykuna pallaykuna pampalla kaq kaypi kachkan. Derecharusqa waklawman antes mana puytikurusqachu derechaylla derecharusqa. Chaytaqa riki imaynatapas carrota hurquramunqaku, creo que no hay mucho solamente kay autoyuqllachusmi fracasar o quizá kay carropa kachkanpas como chocaron natinqa taqñusqa kay ñawpaqninkuna waqtanchu imanñataq kachkan porque kay auto nishuta accidentakurusqa. Kay carropas empresapas puytikurunman karqa o volantinmanpas kari natinqa wañuypas kanman ya karqa chaypi ya wañuypas kanman. Chay wawqillaykuna pero karun ya wañuy chay autopi kaq wañukunku iskay nispami ninchuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Chay autopi kaq kay empresaqa riki sayakuchkan kay a ver autota kaqlla qawaykusunchik kay autom total taqñusqa total kaypi kachkan, ahí está, qawaychik. Chay chika hasta wañuyniyuqraq karun. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari kay programallanchikpi lluqsiykamuchkanchik a través de redes sociales, plataformas digitales, chayñataq riki enlace a través de frecuencia 100.5 y 89.7 de Radio Agricultura Ayacucho llaqtanchikpaq y Vinchos llaqtanchikpaq lluqsiykamuchkanchik riki wawqillaykuna panchallaykuna. Nuevamente riki uyarillaychik ya uyarillaychik kay programallanchikta ri siempre mayninpis riki lluqsimuna riki chaynapaq qamkunaman chayamunanpaq, mana chayqa mana riki allinqachu, mana willakuy chayamunqachu. Bien, kay redes sociales uyariqkunapaq saludos cordiales lliwchaykichikpaq hatun rimakuykuylla riki wawqillaykuna pallaykuna. Mientras kay ina wayra wasin kaqkunaqa bueno ma qamkunapaqpas saludo kachkan ya, pero qamkunaqa mana atimunkichu qillqakamuyta, pero qayakamuy munankichik qillqakamuy munankichik tal celular 966 910 910 facilchalla 966 910 910 o mensaje al WhatsAppcito, WhatsAppman mensajeykamuwachik chay numeroman o salutapas o redes sociales qhawaqkunañataq yachankichikña qamkunaqa riki. Mas rimari wawqichallay panichallay mas rimari. A ver, qatiqnin, qatiqnin, qatiqnin willakuytañataq otro accidente wawqillaykuna pallaykuna, otro accidente. Huk carropis chaqay qaqata ripukuykun nin, chaypis huk wañukun, isqun riki kirisqa wawqillaykuna pallaykuna. Kaypas pasakun maypi kay Daniel Alcides Carrión nisqan wak suyupiña wawqillaykuna Cerro de Pasco, Pascopi, provincia Daniel Alcides Carrión, Cerro de Pasco, chaypi wawqillaykuna pallaykuna kay accidente pasakurullasqa kay distrito de San Pedro nisqanpi y chaymantami qaqamanta hurqunakunku wawqillaykuna pallaykuna waskakunawan warkunakuykusparaq. Ari kaypi warkunakuspa hurqunakusqankuta qhawaykusunchik, qhawaychik wawqillaykuna waskawan kaqaya kayna wataykuspa hurquchkan, a ver, kaypas churaykusunchik qhawaychik ya ves. Haywamay haywamay waskata wikutimuy nispa waskawan watana wakna wawqi watanakuykuspa hapinakuykuspa lluqallasqa lluqamullasqa wawqi ayta ayta tukuy uray waqa uraypi kach wischuraychik wawqillaykuna carro riki carro kaypi wañukuyniyuq karusqa qaqata riki ukuta riki ripurqan. Bueno, waskan waqay waskan watan huktapas hurqumuchkanku waqay huktapas hurqumuchkanku waskawan watanakuykuspa wawqillaykuna pallaykuna chaynam a veces yanapanakuy kan riki accidentekunapiqa waskakunawan watanakuykuspa warkunakuykuspa chay torutapas waskawan nawan qinchaspa hurqusunchik nispa nichkanku. A ver, kay audioyuqchu manachus. A ver, a ver, ya, Sube, sube, sube. Agarra, agarra. Ya, bota, soga, bota, bota, bota. Alcanza, alcanza. Agarra, agarra, agarra. Cuidado, caen, cuidado. Por acá, más por acá, más por acá. Cuidado, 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 cuidado. ¿Quién es? ¿Quién es? Chino. Chino. Chino, chino. Ahí está chino tapas hurqurunqa no esto chino, chino nispa chino pues. Antes riki waskakunawan warkunakuykuspa hurqunakamun kawsachkaqlla kawsachkaqlla riki kaypiqa kachkan. Pero niwachkanchik huk wañukun nispa riki, huk wañukun nispa wawillaykuna pallaykuna. Kirisqakunach kayna warkunakuspa hurqunakamunku riki. Mari mari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari. Chayñataq riki kay Huamanga llaqtapi kachkarqa problemas del pasaje universitario chaymanta rimarqanchikña, incluso chay ruta 4 tapas chaqay sancionaronku. ¿Ah? Pasaje único nisqanrayku huk videopas purichkarqa, pasaje único nispa chayna churasqanku y huk único ruta 4 hukllata castigaronku riki. Pero kunansi acuerdoman yaykuykunku wawqillaykuna pallaykuna llapa empresas de transportes hinaspa nichkanku chaypi respeta leytachik qhawachinakunku chaypi y diversas instituciones huñunakuykunku y empresarios wawqillaykuna pallaykuna. Diversas instituciones y empresarios huñunakuykunku kayta riki convocaykurqa Defensoría del Pueblo. Defensoría del Pueblo qayachin riki hamuychik wiraquchakuna empresarios nispa chay gerentenkunata qayaykachin. Hinaspa riki chay representante 15 empresa mana llapachanchu, ahí tenemos 22 empresas imam pasakun chay wakiqkunawan. Chay 15 empresa riki o empresapi umakuna gerentekuna paykuna riki paykuna riki wawqillaykuna pallaykuna huñunakuykunku kay Defensoría del Pueblowan hinaspa riki Defensoría del Pueblo leyta chiki explicaykun señores empresarios kay leymi kaynata nin kaytaqa manam atisunchu ima ruraytapas, bien es cierto ustedes son pues empresarios o privados pero igual chaynata riki nin chayna punta kunata riki hurqumurqaku leyta chaytan cumplinanchik mana atisunchu mana cumpliytaqa hasta que se modifique, claro pues no. Chaynata chiki seguramente entendiykachin kay Defensoría del Pueblo hinaptin riki chaypi wiraquchakuna riki, claro pues es ley, ley imanasunman leytaqa cumplina hinallachiki nispa ari niykunku kunanqa paykuna nichkan pasaq universitariotaqa respetaykusaqkum nispa hinaspataq chaypitaq ninku ari kay atención al usuario, servicio al usuario chaytapas mejoraykusaqkum porque kay medio pasaykunapas derecho riki leyman hina huk derecho chaykunata riki parlarinku hinaspa respetaykusaqkuchiki nin wawqillaykuna pallaykuna. Chayta riki nichkan riki lliwmi willasaqku runaykuman, claro mana llapachallan choferchu huñunakunkuqa sino gerentekunalla riki, gerente llapachallanqa riki hayka chofer chiki cobrador chiki kakun mana llapachanchu rin. Hinaspa riki nin paykuna ñuqaykuñam riki llapa choferman cobradorman willasaqku mandaykusaqku que obligatorio, obligatorio chayna nichkan riki. Por ejemplo, chay llapa cobradorkunas kanan identificado mana cualquiera cobranmanchu ama kaynakuna pasakunanpaq. Implementación de placas visibles y pagos electrónicos chaytapas churaychik nin. Claro, wakiqkunaqa chay pagos electrónicotapas ruwankuñam, pero wakiqñataqmi hinallaraq sencillochawan. Bueno, eso ya es parte secundaria, lo más importante chay pasaje universitario riki respetay wawqillaykuna pallaykuna. Chay pagos electrónicos chaski o mana chaski ya chaqaya Limapiqa por ejemplo chay metro o línea 1 chaypiqa riki puro tarjeta. Mana pago electrónico sino puro tarjeta, tarjetatam rantinki riki chay tarjetam 5 soles cuestan. Y chayllatam qhawaykachinki riki chaychkan riki huk visor o botón electrónico nisqan chayman qhawaykachinki hinaptin chaypi cobrakuykunqa chay 3.50 chaynachusmi pasaje cuestasqa chay 5 solesqa huk riyllapaq. Kutimunaykipaqqa yapanayki, recarganayki chay tarjetata, mana recargaptiki, mana qullqi kaptinqa riki mana cobrasuyta atisunkichu. Entonces chayna chay pagos electrónicos, por ejemplo. Allinmi kay Huamangapi chaykunapas kanmanmi, pero no, no depende, pues depende de los empresarios chay implementar, porque chaykuna cuistanmiki chay chay tarjetas electrónicos, billetes electrónicos, chaykuna o a través de Yape, Plinllachu kanqapas, no sé, eso ya depende de los empresarios. Pero chaykunatawan rurasunchik ninsi wawqillaykuna pallaykuna, chayñata riki nichkan ama kan sancionkuna kananpaq chaykunata cumpliykullasunchik nin riki, Defensoría del Pueblo, hinaspataq incluso kaqay coordinaykunku con la Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga, DREA y UGEL. DREA y UGEL imaynanpi, porque paykuna riki pasaje escolar, pasaje escolar nisqanta wawqillaykuna pallaykuna paykuna parlaninku hinaspa nichkan riki chay warmakunapas kachunya chay carnetizasqa, mamallay mama, todos los escolares tienen que estar carnetizados. UGELmanta riki, okay. Pero wawqillaykuna pallaykuna, claro kay Huamangapi estudiaqkunapaq, claro, pues, pero chakramanta hamunku a veces estudiantekuna por algún motivo y chakrapi kaqmanqa manam carneta qunqachu, hinaspa hamuspaqa completota paganqa, porque simplemente un estudiante rural mana kay Huamangapi estudiasqanrayku, kay Huamangaman riki imaraykupas hamurqa y pasajente completota paganqa, eso me parece está mala. Así que acciones correctivas, señores, del Defensoría del Pueblo, chay, acciones correctivas kachun. Allinmi kay Huamangapi escolar warmakunata riki carnetizayta munankichik, ¿ah? O a nivel región kanqa chay carnetización, imaynaya. Pero necesariochu. Warmaqa warmamiki sutilla wawqillaykuna pallaykuna, ¿ah? Entonces sichum carnet escolar kanja, ¿ah? Y wakiq warmakuna o quizás riki por algún motivo mana estudiachkanchu, entonces ellos ya pierden ya su pasaje escolar. ¿Cómo va a ser eso? No sé, chaykunata parlariykunanku. Chayñata riki nin, ñuqaykum ruwaykuchkasaqku, yanapasaqkum kay policiata Municipalidad Provincial Huamangata chay kamachikuykuna cumpliypi nin. Entonces, a veces quizás Municipalidad de Huamanga, riki, o Municipalidad Provincial Huamanga, a través de sus áreas de tránsito, chaynintakama a través de sus inspectores, riki, batidakunata ruranku, policíapa yanapasqa, entonces chaypis Defensoría Pueblopas yanapakunqa, hawanqa riki cumplishkankuchu manachu chaykunata wawqillaykuna pallaykuna. Allinmi kay Defensoría probasqan, pero esa carnetización de escolares, chayqa no me parece, no va a tener resultado y además excluyente, wawqillaykuna, excluyente. Entonces, pero sí carnet universitario chaymi, desde puntamantam chayqa riki obligatorio, wawqillaykuna, carnet universitario. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna, ¿qué está pasando en la Municipalidad Distrital de Andrés Avelino Cáceres? Imam pasakuchkan kay municipiopi wawqillaykuna panillaykuna? Kunan puncha, martes 12 de mayo, imam pasarukun? Primer despacho de la Fiscalía Provincial Corporativa Especializada en Delitos de Corrupción de Funcionarios de Ayacucho. Chaypi riki umalliykun tayta fiscal Elsie Chaupín Bautista. Operativo nisqanta ruraykullanku área de asesoría legal, desarrollo social, tesorería, abastecimiento de la Municipalidad Distrital Andrés Avelino Cáceres Torregaray. Kay wiraqochakuna kayqa mana napachu, mana kayqa con Contraloriapachu, sino fiscalía. Entonces, sichun fiscalíaña intervenichka hinaptinqa, ay, pues delito consumado, nisunchik ya, hay supuesto delito consumado, porque Contraloriaqa riki hawan qullqita principalmente, uy, imatapas riki kaypim faltachkasqanki, kaypim mana allinta riki acciones correctivas kachun chayllamiki chay Contraloriapaq. Pero si es fiscalía ya tiene pues wawqillaykuna incluso chay hayparunqaku delitota hinaptinqa ya acción penal ninchu chaypis kanllamiki. Entonces hayka áreakunatanqa kaypi nichkan asesoría legal, asesoría legalmanta qallaykus abogado chaypi llamkan, desarrollo social, tesorería y abastecimiento. Chay tawan áreata wawqillaykuna pallaykuna kay intervinikun riki por delito de colusión agravada. Coludikurunku nichkanmiki. Ah, seguramente, chay proyectokunata, presupuestokunata riki qunakuykunku a dedo. Chaypita riki yanaparin fiscal adjunta provincial Marlene Esquivel Chávez, chayñata riki fiscales adjuntos provinciales Rosa Huañac e Ide Chara Chancawaña Mamani, chayñata Nelly Kichka Khasani y Katy Giovanna Bautista Mejía, llamado paykuna riki llamkaykullachkasqaku. Chayñata riki nin rikaw participasqas kay policías de la Dirección contra la Corrupción nisqanmantapas. Hinaspa chaypi riki chaqaya wasitapas taqwichakunku mana kay municipiollatachu mana chay áreakunallatachu responsable de esas áreas chaqaya riki asesoría legal, desarrollo social, chaykunata wawqillaykuna interveniykunku, pero chaypi llamkaqkunapa wasintapas interveniykusqakutaq, ahí está. YMNG, 43 años, gerente de desarrollo social. C, a ver, DCOB, qallariyllanta churaykamunku. 36 años, área de asesoría legal, al abogado, abogado de asesoría legal, ahí está, NPG, 38 años, responsable de abastecimiento. Y NTA, 41 años, responsable de adquisiciones. Mana sutin completo churaykamunku riqsinapaq, pero ahí está, iniciales. Entonces, chaqay umakunata riki, umakunapa wasintapas taqwichakaramusqaku wawqillaykuna, pallaykuna. Hinaspataq incluso nin riki huk proveedorwanmi chay coludikurunku seguramente chay chay imaninkum chay insumos, chay insumos chay proveesqan riki desarrollo socialman riq. Gerente de desarrollo social chiki nirqa kayta mañapuwaychik nispa, asesoría legal riki arí nispa riki sillaykun, abastecimiento y adquisiciones paykunaqa simplemente ya desarrollo social necesitachkanki imatataq ya papel necesito imata imapia kay karun. Entonces chayta direccionarunku nichkanmi wawqillaykuna, chayta direccionarunku y chayta riki seguramente denuncia karun, pruebakuna kachkan, chayman hina kay interveniykunku wawqillaykuna, pallaykuna. Pero mayqinmanta kay, ahí está, proveedor de vestuario destinado a comparsa institucional, chay carnavalpi kaqmanta chay hamuchka wawqillaykuna, pallaykuna. Ari chay carnavalmanta rimaspaqa ari kachkanmi achka denuncias wawqillaykuna, pallaykuna. Qullqikunatas gastakurunku kay chay carnavalkuna pasachinankupaq, qullqita gastarunku achkata nichkanku, ari imaqin chaypi kunanqa comparsa, claro, comparsa pertenece a área de desarrollo social, paykuna chiki chay nata riki chay vestimentata mañarqaku, y chaypi responsable asesoría, abastecimiento y adquisiciones siempre maypipas riki ima área kaptinpas paykunam llamkanan riki. Entonces paykunapiwan parlanakuykuspa chayta riki qurqaku a dedo nichkanmiki, chaymi chay colusión wawqillaykuna, pallaykuna. Mana chayllachu, sino sobrevalorizados, o sea qullqitapas preciota pagaykanakusqaku. Alquiler, no sé, haykay cuestachkan, nisunchik ya alquiler, 50 soles por vestuario, ya 100 soles nispa churanakuykunña. Mana exactamente chaynachu haykatay paganakurqaku, haykatay cobranakurqaku, mana chaytaqa yachanchikchu, ñuqallam chayta tupachispa churaykuchkani 50, 100 nispa, pero chayna mirachisqataya churaykunku. Hina chayqa costumbrado wawqillaykuna, pallaykuna, área de abastecimiento, chayñataq riki kay áreas de adquisiciones chay proveedorkuna, proveedor wawqillaykuna, pallaykuna mañasunki, un ojo de la cara. Ojo de la cara chay proveedorkuna wawqillaykuna, pallaykuna. Municipio niptin, allá, municipio no, tanto cuesta, tanto vale niykurusun municipio kaptinqa. Pero qullqikiwan rantichaykunki, qullqichay kikichayki rantichaykun qullqichaykiwan hinaptinqa, riki baraton cuestan rantiq wawqillaykuna, pallaykuna, precio del mercado, precio del mercado. Pero proveedor kasunki, no, manam precio de mercado, sino al doble, al triple wawqillaykuna, pallaykuna cobrakunku. Municipiotaqa riki chaymi ninku riki, oh, mistirimaypi sangran al municipio. Mari, mari wawqillaykuna, pallaykuna, seguramente kaymanta investigacionkuna masta hamuchkanqa, purimuchkanqa, chay riki rimarichkana kanqa. Chay carnavalpi achka chay denunciakuna kachkan, hatipana kachkan, oh, creo que llapan municipiokunapi chay problema kachkan, wawqillaykuna pallaykuna, pero bueno, kachunyariki, mana regidorkunapas investiganchu chaytaqa qawarinchu, como regidorkunapas coludido wawqillaykuna pallaykuna kay corrupcionwan riki, aw. Mari mari wawqichallay panchallay mari mari allin apuram avanzachkasqanchik kachkan riki achkachara, pero a ver tukusunchu llapantachu imaynay kunan tuta. Chaynata riki chaynallataq mamallay mama kaypas pasakuchkantaq llakipas pasakuchkan kay Congresoman rabiachikuyllaqa wawqillaykuna pallaykuna Congreso runakunata no sé imanarunañach kanpas. Chay Congresochusmi chinkananña manan chay leykunata munasqankuta ruwamunankupaq, fábrica de leyes clandestinas, fábrica de leyes bambas. Congreso wawqillaykuna pallaykuna leykunata yanqa absurdos leykunata ruwakaykamunku, wakinqa leykunata leyes pro crimen. Kay mana allichkanchu wawqillay, chaymi chay ñuqamantaq kay Congreso chinkanan wawqillaykuna. Kaspaq kanan mínimo, mínimo, Mama, porque kunan Congreso mana leykuna, leyes fantasmas, leyes pro crimen, leyes bambas chay rurayllapichu, sino hasta enemigos políticos sancionaypi, castigaypi wawqillaykuna pallaykuna como mama Delia Espinosa, Domingo Pérez, Pedro Castillo, etcétera, etcétera. Enemigokutaq Congresomanta puni riki wawqillaykuna siqumuchkan, siqumuchkan. Entonces kay Congreso mana allinchu wawqillaykuna pallaykuna. Kunan riki kay proyecto ley número 12736 chayta riki parlarikuchkanku Congresopi y chaypis riki nichkan reelección con inmediata de rectores. Rectorkunaqa manam reeleccionman yaykunchu, rectores de las universidades a nivel nacional, porque prohibisqam kachkan, pero kunan Congreso ruramuchkan leyta reelección de rectores kananpaq. Chaysi riki kay Universidad Nacional Mayor de San Marcos Limapa, Universidad Mayor de San Marcos, Universidad Nacional Mayor de San Marcos, chaypi kaq warmakunas paro estudiantil nisqanman yaykuykullanku, paro estudiantilman. Porque chay Universidad Marcos periki kay mama rectora Jeri Ramón, payriki umallichkan paymiki llaqtapa contranpi riki wawqillaykuna pallaykuna hasta chay protestaqkunatapas entregaykurqa riki kay mama Boluarteman policiakunaman. Chaymi riki wawqillaykuna payriki reeleccionman richkan. Chay reelección kaptinqa kay Huamangapipas rectorkuna mana lluqsinqañachu riki wawqillaykuna chay mama Jeri Ramonta mana munankuñachu kay Universidad San Marcospi hukña kachun nispa nichkanku. Chay wawqillaykuna pallaykuna chaqay grupos de estudiantes, docentes kay San Marcospi kaqkuna kunan riki lluqsiykullanku chay plantón y paro estudiantil nisqanman. Mana chayllachu riki wawqillaykuna pallaykuna Universidad Nacional Mayor de San Marcos kachkan aniversarionpi huk watanta paykuna festejaykullachkanku. Kay punchawpi están en semana jubilar wawqillaykuna pallaykuna. Pero imataq pasakun chaqay pleno fiesta, chaqay toma de local. A ver kaypi qhawaykusunchik kay, a ver kaypi qhawaykusunchik mamallay mama kay uchuychallachus. Chaykachisunchikyá, nada chata. Ahí está. Ahí está, kaynam chay toma de local apakuykusqa. En pleno aniversario, chaqa orquestapas bandapas tocamuchkan. Chayna wawqillaykuna pallaykuna kayqa vacio kachkan normal fiestapas kachkanchusmi chaqa orquesta tocamuchkan bombonyamuchkan riki. Y al rato ahí está runakuna kallpaspa wichqamurqaku chay qallachaykuyllan kay riki wawqillaykuna chaymi chay toma de local estudiantil. Mas rimari chayñata riki kay llakiytaqa huk parte llaki, huk parte rabia, huk parte pinqay riki wawqillaykuna pallaykuna. Yachasqanchik hina riki kay tayta Alberto Fujimori llapa Perupa imankunatapas lliw regalakurun wawqillaykuna rantikuy cuentowan chay concesión cuentowan llapachallanta trenkunata chay Petro Perupa chay grifonkunata napas machu machu chay buque petroleronkunapas kasqas kay Petro Perupa chaykunatapas rantikurun lliw wawqillaykuna pallaykuna chay tayta Alberto Fujimori rantikurun faltachkan wakiqchakuna rantichakunan y chayta riki kay mama Keiko yaykuruspaqa rantikuy tukurunqa riki. Chay concesión minera nisqanta lliw riki llapa minanchikkunata regalakurunqa hinaptin pipas protestanqa llaqtapas protestanqa protestaqtaqa riki wawqillaykuna pallaykuna policianta mandaykamusqa riki sepenqa riki llapa llaqta runataqa. Chay sepenqa. Entonces chay tayta Fujimori riki wawqillaykuna pallaykuna kay mama Keikopa taytan lliw rematarurqa trentapas riki tren kaytapis tren este Lima Huancavelica o famoso tren macho privatizado, tren de Cusco privatizado, pitaq chay tren de Cuscowan dueño kay tayta Porky miki kay Porky Rafael López Aliaga chay chay kuchia. Desde Cuscomanta hasta Aguascalientes ninchu hasta chaynakama hasta chay Pisakama riki richkan. Chaymantaqa manaña riki kanñachu carretera hasta ukukamaqa. Chay privatizaruspan riki porque mana munanchu carretera ruwachinata. Imanasqa porque nin riki sichum carreterata ruwarunqaku hinaptinqa manañan runa siqanqañachu trenman carrokunaqa imay horapas lluqsichkanqaña colectivota ruwachkanqa riki imay horapas pero trenñataqmi horan horanlla wawqillaykuna pallaykuna. Chay tren saqirusunki hinaptinqa ya ya perdiste ya wawqillaykuna pallaykuna. Pero carro carretera kaptinqa aunque sea taxita contrataykuspapas aunque sea kikikipa kanja particular carrochayki hinaptinqa ya kikiki apiykun carroykita imay horapas pasakunki imay horapas kutikamunki. Hasta carretera ruwanatapas prohibirachin kay tayta porque wawqillaykuna pallaykuna chaypi chay contratopi ruwakuykunku porque imaynapi porque carretera kaptinqa runakuna chay carropiña purikunqa motonkuwanña purikunqa hinaptinqa manaña subinqañachu chay trenman hinaptin chay tren mana pasajeroyuq kaspan riki munay mana munay wawqillaykuna pallaykuna fracasanqa riki chay tren. Ama chay fracasananpaq prohibiykachinku ese se llama monopolio de ruta wawqillaykuna pallaykuna. Ese se llama monopolio de ruta. O sea, paykuna dueño ñanwan, dueño. Hasta turistakunapas munay mana munay chay trenta suyapayananku. Porque carretera kanman hinaptinqa turistakunapas wakinqa riki carronku carrota contrataykus o kikinkupa carronkuwanpa riki rinmanku, por ejemplo ñuqanchikkunapas pipas maypas igual rimunaqa carrochantin riki hakuchik carrochanchik hasta el fondo. Pisa nomás, pisa nomás nisparqa. Pero como mana carreterapas kanchu, munay mana munay chay tayta Porquipa trenninta suyapayanku. Tanto turistas, tanto chay zonapi yachaqkuna. Imaynanpitaq kay pinqay nichkani wawqillakuna rabiaytaqa chaqay rimarunchikña chay Alberto Fujimorim chay trenta riki chay rantikurus chaynata ruwarun chaqay Limapipas kunan chay metro 1 chay metropolitanos chaykunapa purinanpaq especial riel wawqillakuna especial carretera chaykuna purinanpaq. Hinaspa leyta ruwaykunku mana chaypa ladontaqa waqtantaqa ima huk clase empresapas purinmanchu. ¿Ah? Mana chay metropa kasqankunallapi wakin empresakuna purinan. ¿Ya? Prohibido empresakunapaq chay metropa purinanpi puri. ¿Ah? Está, pero pasakuchkan chay. Ese se llama monopolio, mayta chay libre mercado. Monopolio es. Monopolio ima ninantaq hukchalla dueñoykuspa chayllaña dueño. Por ejemplo, Vinchos, ¿ah? Vinchos hay un monopolio, empresa Turismo Vinchos, único dueño chay rutawan pipas tu rutata ruwayta munanqa o pipas carrunwan rinqa kikinpa carrunwan ya wiksu ñawinwanña qawachkanku chay empresariokuna. Pipas maypas chay llaqtayuq riki apapachakunqa, hina chay llaqtayuqqa riki hamunki, kutirinki, en vez de vacío purinaykitaqa runata riki hakuchikyá nispa riki niykuspa apakunqa, chaytapas chiqninku wawqillaykuna panillaykuna, eso se llama monopolio. Pero leypiqa nichkantaq kananmi libre competencia nispataq. ¿Ah? Entonces mayqintaq chay rabia, rabiam kay riki wawqi y pinqay kay turista wawqillaykuna pallaykuna, turista extranjero hamun riki kay Cusco, kay Machu Picchu hawakuq hinaspa pay chay llakitaq tariykun. Y kayqa pinqaypaq riki huk turista extranjero kay Perú llaqtanchikmanta rimanqa kay sistema democrático, kay sistema de privatización chaypa contranpi riki wawqillaykuna pallaykuna. Pay riki kay incluso kay Aliagapam chay tren riki kay Cuscopi kaq wawqillaykuna pallaykuna paypa contranpi. Imanintaq kay turista? Chay trenpis kan, porque chay trenqa riki achka carrokuna pisanarusqam chay vagones nisqan sutiyuq. Chaytas rakirun. Kaymi chay nacionalkunapaq, ya chaypi riki nacionalkuna viajan kuchi hina, uywa hina, mana sumaq atendisqa. Como cualquier transporte público. Turistakunapaqñataqsi especial vagón, especial. Sumaq atendisqa, tren musayuqraq, sumaq cuidasqa wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa chay, a ver, a ver. Chayta tarirun niku wawqillaykuna pallaykuna kay turista hinaspa nin chayqa sutin discriminación. Este Perú todavía es colonialista nin wawqillaykuna, ese es chay discriminación es colonialista, porque colonia tiempopi, chay hacendado tiempopi imaynata karqa, los hacendados riki, qullqiyuq, imayuq, y llaqta runañataq riki total wischusqa, uywapakuq, gratis llamkapakuq, mikuyraykulla. Ese es colonialismo. Imaynanpitaq chay Perú Rail chayta ruran, porque está privado, pues, es una empresa privada. Chay Machu Picchuman chay de Aliagapa tren apaqmi chay discriminacionta rurasqa nin. Entonces ahí está, kayta nichkan mana riki hukaqnin peruanochu, hukaqnin. Claro, rimanchikña, ma, rimanña, waka Cusco lawpi kaq kayna radiokunapas o medios de comunicación chaykunapas rimanku, quejakunku, pero nadie escucha, pues nadie escucha. Pero kunanqa kaqay kay turista rimaykun huk law llaqtayuq hinaspa imatataq pay apakun llaqtanman. Peruanokunaqa rantikurun, chay rantikuqninñataqmi llapa llaqta masintaqa total wischusqata qawakusqa nispa chika willakun wawqillakun pallaykun. Ahí está. Turista chayta rimarin wawqillaykuna pallaykuna. Pay nin imaynama chay diferencia kan. Hasta suyanapaqpas iskay qawaqsi, aquí son los turistas, aquí son los nacionales. Mana chaqruyta munanchu. Ese se llama discriminación nin wawqillaykuna. Pay kay turista nin imaynama chayqa manam ñuqa entendinichu imaynataq kay empresariokuna chayta ruran. Porque pay huk law llaqtayuq riki, huk law llaqtapiqa kanki turista o ima runapas tiene los mismos derechos. Ma chaypiqa, oye, tú eres nacional, kay lawpi suyaq, tú eres extranjero, hamuy kaymi, kaychapi tiyachaykuy. Asintuchataraq extranjeropaq qusunkipas, nacionalpaqa chay chaypi sayarayamuy. Esta Aliaga wawqillaykuna pallaykuna es un gamonal, pues wawqillaykuna pallaykuna. Aunque chay gamonal rimaykuna kunan tukunña desde chay hacendadokuna tukurusqanmanta, pero ahí está. Es un gamonal. Chay trenta dueñoyaykuspa chaqay hasta kamaykachin qawa. Países cholos ahí chay laqla trenta ri qawaykachin ya chaypi montón montón imaynas viajachunku chaypi. Paraderonkupas nacionalkunapaq huklawpi, sí, turistakunapaq huklawpi. Eso se llama discriminación. Mana chaykunata riki mana waklawkunaman rispa qawanchikchu, rispapas riki mana dejawasunchu qawanata wawqillaykuna palaykuna. Pay chayta qawaspan hukpi rabian, hukpi llakikun, imaynaman kayqa chiqnikunqa nispa. Y kay willakuy riki ña puririchkanña wawqillaykuna palaykuna a nivel internacional, porque kay turistaqa huklaw llaqtayuq ya mana peruanochu. Chayllatapas manam politiconchikkuna pinsanchu wawqillaykuna palaykuna hinallaraq paykunaqa entreguista. Entregue ima niyanchik entreguista hukman entregayllayá, hukman entregay hukman rantikuylla, vende patria chaypi sutin vende patria wawqillaykuna palaykuna. Mas rimari, mas rimari, chayñata riki wawqichallay panichallay, ay otro, otro, otro alcalde, acá huknin alcaldemanta rimaspallam chaypi rimaswan karqa. Ah, waw mamallay mama. Kaypi alcalde chay qullqita cobracharullan riki. Qullqita cobracharullan coima pues wawqillaykuna coima. Hinaspan kusisqarqa wawqillaykuna pallaykuna yupanpas qullqita kaqay wakpi yupachkanraq. Ahí está. A ver, qipaman kutiykasunchik, a ver. Alcalde está cobrando, ahí está, yupachkanraq, puro 100. Más de 300.000 soles para el bolsillo, wawqillaykuna pallaykuna. Más de 300.000 soles wakna cobraykullasqa empresariomanta hinaspa cuentachkanraq. Cuentachkanraq. Chayna wawqillaykuna pallaykuna pasakuchka alcaldekunawanpas. Kay alcalde, kay qullqi cuentaq maylawpi kaqtaq waka yunkapi kaq waka Iquitos lawpi waka distrito de Napo nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna grabarachikusqa. Obrata rurasqa riki, hinaptin chay obrata riki ruran mana kikin alcaldechu, sino empresarioman quykun. Empresariota riki niykurqa ya, tienes que pagar tanto, tanto vale, tanto cuesta. Hinaspañataq cuentachkanraq chay qullqi chaskisqanta. Es corrupción wawqillaykuna pallaykuna. Chaynapim chay qullqi riki tukun. Chay empresariopa riki qullqita mana haypachinchu o chay obraman, porque obrata niykunku ya tanto cuestanja. Ruwachkanku, ruwachkanku, hinataq qullqi tukurun. Ya chay costumbraño empresariokunapas. Hinaptinqa yanqachiki chay concurso públicopas ñuqa menosmantam rurasaq nisparaq presentakurunkupas. ¿Ah? Pero manapas la mitadman chayachkas qullqiqa tukurunña. ¿Y qué ha pasado? Imaynanpitaq mana chay tanto qullqiwanmi rurana nispa rurasqantaq cumplinkuchu? Casi todas las obras está sobrevalorado yanqam chay proyecto ruraypas wawqillaykuna está sobrevalorado. Eso pasa en Vinchos, eso pasa en Soco, eso pasa en Acocro, pasa en Tambillo, en Huamanga, en todas partes. Así que nadie se salva de esto. ¿No? Ay, hay un alcalde, ay, hay un alcalde, alcalde qawachkanku. El alcalde era el más corrupto, tukukunku. Mas rimari wawqichalay panichalay mas rimari kay programallanchik chaynata riki chaynallata. Manachu qayninpa domingota parlachkarqanchik warmanchikkuna riki risqa waka Boliviata kay Arequipamanta, Punomanta, Cuscomanta yaqa 200 warmakuna aniversario kasqa bicentenario colegiopi, colegio riki invitakurqa hamuychik ya kaypi riki confraternizasunchik, tusurisunchik, con competenciakuna kan chaykunapi ya. A ver, mayqinsi qamkunachus peruanokunachus kay bolivianokunachus allin warmakuna kachkanku yachayniyuqkuna chay tupachinakuq riki rirqaku. ¿Ah? Chay tupachinakuypiqa paro riki wawqillaykuna pallaykuna paro kachkan wak Boliviapi. Entonces warmakuna kutimunanta riki harkarun porque chay bloqueo carretera kasqanrayku. Chaytas wawqillaykuna pallaykuna ña chay vuelos humanitarios nisqanwan kutirachimunkuña. ¿Ah? Chay aeropuertomanchik imaynatapas apanakururqaku, astanakururqaku, chaymantas ña kutirachimunkuña con vuelos humanitarios. Ña Juliacamanña chayarachimunku llapan chay vuelos humanitarioswan. Juliacamantaqa, bueno, karuta kuntitaykuspa rik Cuscolaman hamuqkuna Cuscolaman apakunqaku y chay Arequipaman riqkunapas Arequipaman ripuchakunqaku Cuscollaman Juliacallamantaña. Ah, desde Bolivia, desde el Alto chaymantachiki kay hasta Juliaca riki avión humanitario nisqanwan aparamunku. Mana chay warmakunallachu kachkarqa riki chaypi harkasqa astawan nichkarqaku 400mi warmakunapiwan 200 masnin warmakuna. 200 hinachiki karqa huk runakunapas turistakuna, visitakuqkuna, ima runakuna. Seguramente paykunatapas yanapaykullanku, pero mana paykunamantaqa rimay kanchu nitaq publicamunkuchu, pero kay warmakuna yanapasqamantaq publicaykaramunku ñaya. Seguramente tayta mamakunapas llakisqa riki suyachkarqaku y chaynataq riki Ministerio de Educación riki chaynataq gobierno peruanota tuqpipayachkarqaku warmayku wakpi kachkan, warmayku kaypi kachkan nispa riki a través de la prensa, a través de diferentes medios de comunicación, pero ña riki chay solucionaykusqaña kaykullan wawqillaykuna pallaykuna. Chay parokunamanta riki kay sábado, domingo riki ay Bolivia paromanta rimachkasunchu wawqillaykuna ampliamente. Kaypiqa riki rimariykuchkan chay warmanchikkunan wak Boliviapi harkarachikamusqaku chaytam ña aparamunkuña nispallam willanakuchkanchik riki. Mas rimari wawqichallaykuna panichallaykuna mas rimari chaynallataq. Kunankama mana yachakunraqchu imaynanpis chay truchakuna riki kay wak distrito Pariahuanca wak Ruyaq Yaku nisqan mayupi imaynanpis chay waranqantin waranqantin trucha wañun son 120 toneladas. 120 toneladas hayka truchaptaq wawqillaykuna pallaykuna. 120 toneladas truchata sipirunku wawqillaykuna pallaykuna mayupi. Wak Huancayupi chay nichkanku riki chay sipirusqankuwan Huancayupipas truchas pisi pisi kachkan. Mana haypaq hinañachu trucha riki mercadoman apamunankupaqpas. Y chay mayupi riki achka uywarqaku, mana riki huk iskay uywaqllachu, sino achka qanchis nispachu nichka, pusaq hina nichkaraku chay uywaqkunatapas. Sapakamapas kanman kasqa riki 100,000, 80,000, 100,000, a 150,000 truchas sapa uywaqpa. Cantidad criaderos grandes, hatun criaderokunaya kay Vinchuspi imaynam Vinchus mayupi uywachkanku, akna karqachiki chay taksa criaderokunapas. Pero ichaqa ña riki a través de SERFOR, a través de la Policía Nacional Perú, paykuna ña ruwaykunkuña chay pericia químico toxicológico nisqanta. Imaynanpin chay truchakuna wañurun nispa, chay truchakunataqa allpa ukut pampasparaqmi kachkarqaku. Se pampanku chay truchata porque chay trucha riki paqarintin minchantinman asnakamuytaña qallakuykun. Ya kayqa asnayarunqa putututurunqa mejor pamparamusun maquinariawan allpa ukuta aspirachispa chaypi pamparunku wawqillaykuna. Chay truchataqa allinya chakrakunaman apaspapas chay chakrakunapi tarpurunapaq riki. Huerta chakrapipas, fruta chakrapipas, ay llapa frutapas, huertapas imapas rurukuykunman karqa chani chaninta riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero que trucha abono, abono wawqillaykuna pallaykuna. Claro, hina enterollata mana necesariochu procesaypas, hina enterollata pampaparamuy, pero mana ruwarqakuchu porque contaminarusunchik imawanña wañukun nispa. Pero chayta nichkanchik chaqaya chay pericia químico toxicológico nisqanta ruwarunkuña, hinaspas tarirunku chay mayupi karun cianuro. Cianuro nisqantas wawqillaykuna pallaykuna riki tarirunku chaypa nin riki ácido cianhídrico más riqsisqa como cianuro chaytas wischuykunmanku kasqa. Pero kunankama mana yachakunchu pis chayta rurarun imaynanpis chay cianuro rikurirun chay yakupi. Hatun uchuya wañurun wawqillaykuna pallaykuna hasta chay chayllaraq tuqyachakunapas hasta runtuchakunapas ka chay yakuwan riki hacha yakuwan lliwcha sipirukun wawqillaykuna. Mana escapanchu nitaq riki como mana yachankuchu imawan wañurusqantapas nata ni nakanapaqpas ni rematanapaqpas nada pues total pérdida chaypi criadorkunapa wawqillaykuna pallaykuna. Cianuro nisqanta ñuqa pensarqani chay chay hanaypichiki kachkan empresa minera chay chaypichiki chay usurun escaparamun hinaspa chay mayuta hachacharun nispa pero mana wawqillaykuna pallaykuna chay partita tarichkankuraqchu. Y chay uywaqkuna mañakuchkanku ri justicia wawqillaykuna pay justicia. Tanto pérdida wawqillaykuna pallaykuna más de 6 o 5, 6 millones chanin nichkankumiki. Allapa chanin chay trucha entre 5 o 6 millones chaynapa chanin. Kunanqa llapa chay trucha wañurun hinaptin ya total fracaso pues. Kaqlla recuperayta munanki ña cianurun lluqsirunña quizás urayman riki mayllakaramunña. Uywayta munanki hayka piraqtaq lluqsikunqa chay trucha. Chay runtumanta chay tuqyananpaq chay alevín nisqankamallarqa iskay kimsa killa wawqillaykuna pallaykuna. Chay alevinta tarpurunki hinaptinqa tawa pichqa killa. Chaykamaq kay watapas 2026 ripukunqaña. Ya haykapiña kachkanchik kunan ya estamos mayo ya. Watapaqña eneropaqña lluqsinqa truchaqa hasta chaykamaqa hayka pérdidata wawqillaykuna pallaykuna. Hayka pérdidata hukaqnin envidiosochu chayta ruraron accidentechu karun bueno manas tarinkuraqchu wawqillaykuna pallaykuna. Incluso chay yakuta prohibirunku wawqillaykuna pallaykuna. Está prohibido para consumo humano, riego agrícola, piscicultura. Está prohibido. Chay yaku venenoyuq está prohibido. Chay cianuro riki mana ni sirvikunchu chay yaku ni parqunapaqpas. Entonces, como chay cianurowan wañukun chay challwakuna, entonces peor, ni pa mikunapaqpas, astawan ni abonanapaqpas chaychiki allpata tuquykuspaña chaypiña llapachanta riki pamparullarqaku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ya hayparunkuña imawan chay truchakuna wañukusqanta, imatam chay talliykusqankutapas, pero manaraq chay ruraqkunata tarichkankuraqchu. Pero ñasa llamkachkanña desde Energía Minas, Fiscalía Ambiental, Autoridad Nacional del Agua, OEFA, paykuna chay evaluación técnica nisqanta ruraytaqa ruwachkankuñasa, pero haykapi chay lluqsikunqa. Solamente hayparunku chay cianurowan un chay mayuta venenarusqallankuta chaynapi chay llapa trucha riki wañukusqanta. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi masta rimachariykusunchik. Timpupas ña pasachkanña wawqillaykuna, timpupas pasachkanña. A ver si tenemos aquí alguito más, no sé, imamanta rimachaykuswanpas. Kaypi kachkan, a ver, ¿cuálcito vamos a hablar? Ajá. Kayta rimaykusunchu wawqillaykuna pallaykuna. Limallamanta, Limallamanta rimaykusunchik kay elecciones regionales municipales nisqanmanta. Ripukunallanchik, aviachakunallanchikpaña. Kunan kachkan más de 50 partidos políticos e incluso chay movimientos regionales nisqannintinkuna hábiles kay elecciones regionales municipalisman rinapaq, incluso kay Huamangapipas kachkan hábiles varios movimientos regionales. Sapa región kay Huamangapichus kachkan yaqa tawa movimientos regionales hábiles. Huancavelicapipas chayna, huklawkunapis chayna, chayta huñurusunchik cantidad partidos políticos, pero Huancavelicapi kaqkuna hina Huancavelicallapaq, kay Ayacuchopi kaq Ayacuchollapaqya, entonces chay qanchisllata yapaykusunchik. Porque Huancavelica chay movimiento regional de Huancavelica mana kay Ayacuchopiqa competenchu, sino wak zonallanpaqmi. Sapa regionpi iskay kimsa tawa partidos o movimientos regionales kachkan. Más partidos nacionales, chay nichkanchik más de 50 partidos. ¿Ah? Akllakunallapaqña kachkan pipas riyta munanqa hinaspaqa qayaykunman riki chay patronkunata, señor patrón de partido político tal, patrón nichkani porque patrón hinañam chaykuna riki wawqillaykuna palaykuna comportakun. Señor, no sé, ima sutiyuq kakunpas chay partido dueñonkuna qayaykuspa riki, ñuqam riyta munani partidoykiwan alcaldeman o regionman ninapaq sumaqllañay kakuchkan. Pero ña llaqtanchikkunapiqa sutinchasqaña kachkan pikunam pikunam ña umallichkan pikunam riq hina kachkan pikunam ña puntapiña kachkan ya yachasqaña pura Vinchospi ña sutinchasqaña kachkan chaykunallapata publicachkanku wakiqpataqa ni yuyankupaschu. Por ejemplo, Ayacuchopaq no sé haykaya presentakunqaku rimachkankumiki achkata riki paymi rinqa paymi rinqa paymi rinqa como hay cantidad de partidos uf akllakunallapaqña. Por ejemplo, kaypi niwachkanchik Limapaq alcalde de Lima kananpaq kay Aliagapa reemplazon wawqillaykuna palaykuna presentakunqaku 42 partidos políticos. 42 candidatos wawqillaykuna palaykuna. 42 candidato hinaptinqa mayñaya. Hayka votochallawanña gananqakuqa son casi 8 millones de electores Limapi. Alcalde de Lima metropolitano, como provincial, pero no kunan kay Huamanga, Huamanga provincial, algo similar. Pues. 8 millones manta riki, oh, votota riki, rakinakuykunqaku chay 42 partidos políticos. Seguramente kay punchawkunapaq ña publicamunqakuña paymi rinqa, paymi rinqa, paymi rinqa, oh, ñuqam risaq, paymi rinqa. Paywanmi richkan chayna rimay qallakuykunqaña. Seguramente ña sutinchasqaña kachkanku, pero cualquier momento riki campaña qallaykunqaña, porque llaqtanchikkuna, por ejemplo, kay Huamangapi ñam sutinchasqaña, paymi rinqa, paymi rinqa. Pero chaynallaraya, pero manaraq richkankuraq. Vinchospipas igual, paymi rin, paymi rin, Socospipas igual, paymi rin, paymi rin, chaynan kachkan kay elecciones regionales municipales. Bueno, kay kamalla wawqillaykuna pallaykuna kay kamalla rimachaykusunchik kunan tuta paqarinña riki mas willakuykunata qhipirikusunchik kamallachkasunchik. Samarisunya hasta kay rimaypas wawqillaykuna pallaykuna uti utimi pisipaymi. Ya, chay kaynatan chaykamullarqari kay programallanchik rimariyninchik informativo regional. Ripukullani. Tukuykunña rimariyninchik, rimariyninchik informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik, hinaspa kichaychik uyarinata, uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway, utaq asuykamuy rimarina.